Nyob zoo na, hnub no tau peb hnub no tsis tau los tua kem rau peb saib lawm na. Ces hnub no kuv yuav los tua ib qho me nyuam kem peb saib, tab sis mas ua ntej kuv peb yuav mus saib kev tua kem ua si no ces kuv los neb nam na. Leej twg xav twm kem na, leej twg xav twm kem no ces hu rau kuv tus npawb na, 569289225 na, 569289225 os. Twm Free Fire los tau, twm Mobile los tau na. Tom no yog Free Fire. Ntawm no ces las qha phem na, las qha phem pheej yig xwb na, tus nqi na, los dab li no xwb. Kuv twm rau nej ces kuv noj ib lais kas no 5000 na, 5000 kib xwb, has 10000, tej lais kas ntau ces 10000 na. Ho lawv twm rau nej mas lawv noj loj heev, lawv tsis qhia tus web rau nej, tab sis tus web no kuv qhia rau nej na, nej tias nej tsis txawj twm nej xav tau kuv twm los tau, nej xav maj mus twm los tau na. Xyoo no muaj promotion na, lawv muaj xyoo lug raws li no. Cov pheb twj tus no ces yog dab tsi? Pheb twj tus yog cov nej tsis tau twm dua qhov no na. Qhov no ces yog 1000 pheb na. Kuv twm ces yog 50000 na, 50000 60000 qhov no tej thaum lub paus tsis lub paus na. Ces leej twg xoom cai xav twm kem no los tham ham tuaj rau kuv tus npawb pas tas na. Qhov no yog Mobile li ceeb yom, Mobile ces pheb tsuas laj dab li no xwb thiab na. Leej twg xoom cai los tham tuaj na. Ho yog nej hais tias nej xav twm nej los nej mus twm raws li tus web kuv xa rau qhov no li tau yam nkaus na. Ces qhov no yog yuav txhua txhua yam npav na, kev twm kem no muaj ntau yam npav na. Muaj ob peb yam, muaj cov npav no los tau, ho yog nej xav mus kiv lub laub no tau na. Lub laub no lawv kiv ib npag yog 16 KD na, 16 KD no ces thwm tau tias yog 16,000 kib na qhov no na. Ces koj muab koj tus ID tso rau qhov no ces koj kiv na yom. Nws muaj yog 33 lub pheb, muaj 1800 thiab ib lub pheb, muaj 517 lub pheb, muaj 33 lub pheb. Qhov no yog 10 lub pheb na qhov no. Koj xauj di cov koj lab 10 lub pheb qhov no. Yog qhov no 80, qhov no yog dab tsi? Pheb thiab, qhov no kuj yog pheb thiab, 3600 tawm lub qhov no. Qhov no ces yog lais as thiv, qhov no lais dwm na. Koj xam maj muaj qhuam xam maj yog koj mus ces raug ces tau ntau, yog tsis raug ces lawv noj lawm xwb. Ces kev twm kem no ces yog twm yooj yim xwb. Leej twg xoom cai twm no los hu tuaj rau kuv tus npawb 569289225 mas twm rau nej na. Ok, tam sim no na, kuv yuav los mus tua ib qho kem me aiv rau peb saib. Sij hawm me me aiv ces tsis muaj sij hawm los na. Ces npaj no los peb saib thiab yuav tua li cas na. Nqua loo lub nyag no rau tshiab thiab, tsis noj tes, kev tua kev kho. Yog tua li xwb npaj no na. Tseem noj qeeb li thiab. Kho tsis tau lawm tab sis mas ces plig mas zog. Sib no tua taub hau xwb lawm. Tab taub hau tsis tuag thiab. Taub hau tsis tuag thiab. Taub hau tsis tuag thiab. Taub hau tsis tuag thiab ua. Taub hau tsis tuag thiab. Taub hau tsis tuag thiab. Thov luav xwb, taub hau tsis thiab. Taub hau tsis tuag thiab ua. Taub hau tsis tuag thiab ua, yog kuv tiag tuag los kuv huam tes. Qhab thiab ob sab, yog xa kuv taub hau tawg rhe nej saib, kuv yuav xa yog taub hau tawg rhe na. Npaj no na ua zoo na. Taub hau tawg tawg zaum no saib zoo na, kuv xyuas taub hau na no. Tawm tuaj, taub hau tawg rhe, taub hau tawg rhe, taub hau tawg, tsis raug thiab. Tom no mas kom ze zog thiaj raug, taub hau tawg rhe. Ua tes. Tua xeem na. Cas tsis xis tes kiag ne. Ua taab tau zoo li tsis xis tes kiag. Ne, daig daig ne. Kuv tias xwb os. Mas nqa plaub tsov ua cas kuv mas ib phom thiab. Mas ib phom ntxiv ib puas tawm hu ntau no tsis tuag thiab. Ne, daig luaj ne. Yog cas kho lawm no cas tsis pom tes a. Kuv tua plaub, kom yog plaub kiag tso kuv mam mus kho. Qhov no kom yog yeej thiab tso. Ne, daig ne. Qhov twg a? Kho ha. Tau tua rau phom lawm thiab. Au, tau me ntsis thiab yuav tas thiab, tau me tua ib xev, ob xev no kom tau no kho rau. Rab no mas kuv tsis noj rab no. Plaub kill ntawd. Ok, tau me ntsis kho kiag rau qhov no tso. Muab pab ib tso ho. Nkag tsis lawm no. Ntawd lawm. Pab no li tsib tso. Sij hawm yuav tawm. Tuag kuv. Tau thiab. Heev diam pab no los ho. Tso kab plaub tsov pais tso soj. Tawm los kuv sim koj tau mag kiag. Au, au, au. Tawm los. Tsis tau thiab, thoob no. Kuv sim muab no no soj. Tuag lawm koj. Tawm los, tawm, tawm los, tawm los. No tau lawm no. Saib mus saib no. Kuv nas thib yuav phom yuav ob rab no xwb na kuv na. Yuav rab no xwb. Kuv ua lawv cov Thaib cov ib xwb tom lawv plaub mas caum no. Nkag los soj. Tawm los. Luag luag soj. Rov qab mus tua tshiab soj. Tawm los, tau me ntsis, tau yog puas tawm tso. Tab, pais lauj, pais lauj, pais lauj. Au, au. Kuv tsis cia koj phas ncas na. Koj tus no koj heev tias koj yeej tsis mag hlawv na. Tawm los. Au, tso kab plaub tsov pais no. Mag lawm. Au, au. Ui, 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 ui. Ui, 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 ui. Koj twb ntshav yuav tag lawm. Npab. Kuv tseem phas ncas yog. Qhov no qhov tam sim na. Yog twg yeej na, sim no kuv ces yuav rab lub zoo, rab no ntag. Koj tus ko xyov yuav pom dab tsi. Ua, chais, ua, chais tiag. Mas tso kab plaub tsov pais sim no. Yeej xwb. Mas. Au, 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 au. Tau, tau. Tawm li koj ces tuag xwb los.